بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɓaawo yettude Allahu subhanahu wa ta'ala no haani yettireede non, ɗen juula Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah ɓeydu yurmeende e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, sahaabaaɓe maɓɓe, e kala tabintinɓe sunna maɓɓe kan haa ɲande darngal. Ko saɗi mon ko tooli ka groupement Tajwid ɗoo, wano anndirɗon, heɓii jooni jonte iba fuɗɗiɗen oo dars. Ɗen dambugal hittungal, ɗun ko al isti'adatu wal basmalatu. E ko adii kon, ɗe weltano, du'ano ɓee mawɓe men e ɓee karamokooɓe men, yo Allah on ɓeydu barki e maɓɓe, yo Allah ɓeydu teddinɓe aduna e laakhara. Amin. No mi yewtiri ɗoo non jooni, ngal dambugal isti'aada wal basmala, en janngiino ko honno on tigi uudumbinnotoo, laawi jelu on tigi mari. En janngiino kadi si on tigi faalama janngugol Qur'aan, no mari possibilité ji jelu, maa no mari laawi jelu. Innde mo mari laawi tati. Ko soit on tigi fuɗɗora ka fuɗɗoode cortewol, on tigi fuɗɗora maa ka tumbo cortewol, maa entre corteeji ɗiɗi, ko ɗun yewtunoɗen jonte feƴƴuɗe. En janngiino kadi jonte feƴƴuɗe, si on tigi no ka fuɗɗoode cortewol, no mari laawi jelu. Innuɗen mo mari laawi nayi. Innen kadi en janngiino fii ɗun ɗon. Innen kadi si on tigi no ka tumbo cortewol, no mari laawi jelu. Innen mo mari laawi jeego. Ka tumbo cortewol non, laawi nayi arani ɗin ko wondude bismillahir rahmanir rahim. Ɗiya laawi ɗin ɗiɗi luttuɗi, ɗiɗo on tigi innataa bismillahir rahmanir rahim. Yewtuɗen kadi, yo on tigi watta jila, si on tigi no ka tumbo cortewol, si tawii aayeeje ɗen ko fuɗɗori ko innde Allahu subhanahu wa ta'ala mbaadiiji makko, maa ko innde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maa mbaadiiji maɓɓe, yo on tigi ta waɗu jeegaɓo, ɗun ko waslul isti'aada bil aaya. Yo on tigi janngataa oo ɗoo few. Si on tigi maa tun waa ƴettugol possibilité en jowaɓo on, on tigi jannga isti'aada on fowtoo, non si ƴetta innde Allah subhanahu wa ta'ala maa Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Kono hay oo ɗoo tigi ko ɗiɗa nayi ɓuri labeede, wonduɗi e bismillahir rahmanir rahim. Hannde darsu men ko woni ƴettude non, insha Allahu ta'ala, ko si tawii on tigi no entre corteeji ɗiɗi, on tigi gayniingol a cortewol, no yahude hikkitiingol ɗon ngol. Hannde ko fii ɗun ɗon wonɗen janngude si Allahu newni. Ɗun ɗoo, entre possibilité, entre deux sourates. Si tawii on tigi no entre corteeji ɗiɗi, gayniingol a cortewol, no fuɗɗaade ngola, on tigi no mari laawi jelu, on tigi no mari laawi ɗi nayi, quatre possibilités. On tigi no mari laawi nayi. Ɗii laawi nayi no ko honɗi? Ko laawi nayi ɗi ɗi sintunoɗen ka fuɗɗoode darsu men, si on tigi no ka fuɗɗoode cortewol, on tigi no mari laawi nayi. Laawol aranol ngol ko honngol? Ɗun no innee faslul jamii. On tigi senndindira fow, on tigi à chaque fois sa na janngi woo, fowtoo. Ɗun no innee faslul jamii. Maa no inna qat'ul jamii, ko gootun, faslul jamii, maa qat'ul jamii. Mi jonna masalan, on tigi ko ɗoo ko fuɗɗorta, ko corte, ko dernier verset on, on tigi fuɗɗorta. Inna, mi ƴetta par exemple Fatiha. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. Ɗun ɗoo woni qat'ul jamii maa faslul jamii. Laawol ɗimmol ngol ko on tigi mari, ko innetee ko waslul jamii. En yewtiino waslul jamii ko contraire arano on, contraire qat'ul jamii. Waslul jamii ko yo on tigi jokkindir fow. En yewtuno si on tigi no jokkindirde hara foofaali, hara daraaki, kono yo on tigi janngu mase ɗen no ɗe winndori non, hara on tigi feƴƴiraali sukuun. Sukuun on ko darorɗo, wonaa feƴƴirɗo. Ko honɗun feƴƴirtee? Ko mase non no ɗe winndori non. Minna masalan, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. O wi'i mi janngi mase ɗen ɗe fow majje ko no ɗe winndori non. Laawol tataɓol ko mi mari kon, en janngiino fii mun, ɗun ko faslul awwal, faslul awwal, wa waslu thani bi thalith, wa waslu thani bi thalisi. Ɗun ɗoo ko yo on tigi janngu aaya sakkitoro on daroo, jokki rewundindira bismillahi on e fuɗɗoode ngoya cortewol hikkitingol ɗon. On tigi inna, toujours ka exemple men Fatiha. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. On tigi daroo, rewndindira bismillahi e fuɗɗoode ngola cortewol. Inna, بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس. Ko possibilité tataɓo mo marɗen on ni. Possibilité nayaɓo sakkitoro on, oo ɗoo non o newnaaka. Oo ɗoo o newnaaka few, ɗun ko waslu al awwal bi thani wa faslu thalith. O possibilité ɗoo, oo ɗoo newnaaka. Ko non tigi innata, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. Oo ɗoo newnaaka. Fii honɗun hatta o newnaa? Si tawii on tigi rewndindiri sakkitoode suuratuwol ngol ɗaa e watti bismillahi on ɗon, en sikkay bismillahi on no tawaa ko bismillahi sakkitori ngola cortewol. Et pourtant, eɗen anndi bismillahi rahmani rahim, ɗun ɗoo ko waata wonde ka fuɗɗoode corteeji, wonaa ka sakkitooje majji. Ko fii ɗun ɗoo, o possibilité ɗoo, oo ɗoo no añaa. Donc, ka résumugol, si tawii on tigi no entre corteeji ɗiɗi, no mari laawi jelu, no mari laawi tati, ko laawi nayi kontetee, kono ko tatiiji ɗin newna. Ɗoo non kadi wattane yila, ɗo en anndu Qur'aana on ko honno o agencira. Qur'aana on no agencira non ko yo on tigi fuɗɗo Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Si Fatiha lanni, ko Baqara hikkata ɗon, hikka Ali Imrana, hikka Nisa'i, ko non ardi haa hewtoya Naasi. Naata on tigi sikku ko Fatiha fuɗɗi, on tigi ara Naasi, on tigi ara Falaqi, ara Ikhlasi, naa non agencira. Ko bal ko axe mun, ko contraire mun agencira, ko yo on tigi fuɗɗor Fatiha, Ali Imran, jokkitira non haa hewta ko Naasi. Ko ɗun non Qur'aana on agencira. Jooni non, si on tigi waɗi contraire mun on, ɗun ɗoo ko honɗun innetee? Ɗun ɗoo no innee attankiisu, ko yo en maandito ngol konngol ɗoo. Attankiisu. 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 O attankiisu ɗoo non no mari façonji tati, no mari façonji tati. Façon arano on ko tankiis al huruf. Ɗimmo on ko tankiisul aaya. Tataɓo on ko at-tankiis as-suwar. Ko ɗii façon ɗii tato woodi ka waylitugol. Tankiisul huruf on, ko honɗun woni ɗun? Mi jonna exemple arano on ɗoo. Oo ɗoo, si mi inni, masalan, mi ƴetta tabbat yada, on tigi inna batta, on tigi waylita ma honno kalfeeje ɗen ɗe winndori no waylita ɗe few, inna, au lieu no tabba, inna batta. Ɗun ɗoo non no harmi few, Qur'aana on janngirtaake non few, oo ɗoo ko harmuɗo few. Ɗimmo on kadi ko aaya on fow makko. Wano, "Wa lam yakun lahu kufuwan ahadun", on tigi fuɗɗora ahadun on ara ka qul huwallahu. Ɗun ɗoo kadi ko huunde harmunde few, ɗun ɗoo Qur'aana on kadi janngirtaake non. Jooni ɗii ɗoo fow ko marɗen, ko luttani en ko gooto pet, ko rewnindirgol, ko tankiisu suwar. Oo ɗoo pet marɗen hannde kadi. O attankiisu suwari ɗoo non, si mi gayni mi gayni Ikhlaasi, maa mi gayni Fatiha, lan arde Naasi, maa mi iwa Naasi, mi ara Falaqi, maa mi iwa Falaqi, mi ara Ikhlaasi, ainsi de suite. Ɗun ɗoo on, ko yo on tigi ko watta yila, si no janngude ɗun ɗoo, ko yo addu bismillahi rahmani rahim. Yo on ɗen anndu tun, si on tigi gayni cortewol, no yawde cortewol ka laawol men Hafs, on tigi janngay bismillahi rahmani rahim. Ɓay laawi goo no woodi, kamɓe bismillahi alaa few, bismillahi on hannde kadi entre corteeji ɗin alaa few, ittane ɓe fuɗɗi Fatiha, haa bi rabbin naasi, ɓe alaa bismillahi rahmani rahim. Kono enen ka laawol men, ɗen tabintini bismillahi rahmani rahim on. Si tawii no on tigi no janngude, masalan, mi gayni Naasi, lan arde Falaqi, mi jonna exemple. Minal jinnati wan naasi, bismillahi rahmani rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq. Ɗoo ko mi addu bismillahi rahmani rahim, sila waɗde tankiis. Maa kadi landu addugol bismillahi rahmani rahimi on, si tawii lan fillitaade cortewol ngol, gootol ngol laabi buy. Masalan, mi ƴetta toujours qul a'udhu bi rabbin nas. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. Ɗoo kadi ko mi additu bismillahi rahmani rahimi, pardon, qul a'udhu bi rabbin nas, si lan fillitaade cortewol ngol laabi buy, ko mi addu bismillahi arrahmani rahim. Jooni, fii en waawu timmingol lannitagol ngal dambugal ɗoo, no luttani en huunde wootere, possibilité mo marɗen on entre Al Anfal e Tawba. Fii honɗun? Ɗen anndi Tawbati ngol alaa bismillahi rahmani rahim. Ɓay non ko Anfal hikkondiri e maggol, kangol kadi ngol mari façon honno janngirten ngol. Entre Anfal e Tawba, ɗen mari laawi jelu, ɗen mari possibilitéji tati. Arano on ko innetee ko faslul jamii maa qat'ul jamii. Faslul jamii. Ko woni faslul jamii? Ko en innino ko yo on tigi senndindir fow, ko yo on tigi janngu fowto. Ɗoo non annditen bismillahi rahmani rahimi alaa few. Ko honno mi janngirta? Ko mi ƴettu aaya sakkitoron ka Anfal, mi jannga mo, mi daroo, mi ƴetta bara'atun min Allahi wa rasuli. Minna, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Bara'atun min Allahi wa rasulih. Ɗoo mi nataa bismillahi few, ɓay ngol alaa bismillahi. Ɗoo ko possibilité arano on. Ɗimmo on ko contraire arano on, ɗun ko waslul jamii, ko mi jokkindir ɗii ɗoo ɗiɗi. Hara mi daraaki. Mi inna, inna Allaha bi kulli shay'in alimun, bara'atun min Allahi wa rasulih. Ɗoo mi jokkindira ɗii possibilitéji ɗoo ɗiɗi. Maintenant, sakkitoron kon mbo marɗen ko assaktu. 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 Ko woni en assaktu, ko yo on tigi deeƴu, fowto hara foofaali. Fowtagol raɓɓiɗungol non, no serti e daragol. C'est comme si sen inni stationnement et arrêt, wano ka code, masalan. Assaktu ɗoo ko on tigi daro, on tigi foofu, gondi plutôt ko daragol raɓɓiɗungol, fanɗungol, moƴƴa non. No serti e daragol. Mi inna, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Bara'atun min Allahi wa rasulih. En gayni possibilitéji ɗin tati entre Anfal e Tawba. Darsu men on, ɗen haɗa mo waɗo, ɗen daro wano ɗoo fii wota juutu. E yontere hannde, inchallah, en ƴettitay dambuɗe goo, si Allah on newni. Mi résuma darsu on fii yo wonu simple ka dartugol. Dartugol ngol kadi watten yila en ɗuɗɗinaali message ji ɗin, yo on tigi aru darta, raɓɓinɗina dartugol ngol, hara wowlay vraiment essentiel on ko faami kon, hara dartitaali darsuuji feƴƴuɗi ɗin. Ko adii kon, e kadi la weltano moƴƴa yaltuɓe ɓen darti, yo Allah ɓeydu barki e ganndal ngal, newnana onon kadi jannugol ngal, hara waɗay sabu naatugol aljannaaji ɓurɗi toowude. La résumé darsu men on, hannde ko jannguɗen ko possibilité entre corteeji ɗiɗi. Mi gaynii ngol a cortewo, la yawɗen ngol a cortewo. La mari laawi jelu, la mari laawi nayi, kono ko tatiiji ɗin newna, oya nayaɓo newnaaka. En kontii ɗi ko faslul jamii, waslul jamii, faslul awwal, waslu thani bi thalith, waslul awwal bi thani, wa faslu thalith. O nayaɓo ɗoo non, oo ɗoo newnaaka few. En yewtii ko fii honɗun? En inni si tawii on tigi rewnindiri sakkitoode cortewol ngol ɗaa e bismillahi rahmani rahim, en sikkay bismillahi on ko jeyaa ka sakkitoode cortewol ɗaa. Eɗen anndi le bismillahi rahmani rahim ka laawol men Hafs, ko bismillahi on ko kun, kañum fuɗɗori corteeji ɗin ɗi fow majji. E innuɗen kadi, si on tigi yo anndu Qur'aan on kon no winndira, ko yo Fatiha, na, si on tigi Fatiha, ara Baqarati, ala Ali Imran, haa hewta Naasi, wona inverse on, taw on tigi sikku ko Fatiha, Naasi, Falaqi, Ikhlasi, ainsi de suite. Si on tigi waɗii ɗum ɗoo, ɗum no inni at-tankiisu. En inni non tankiis on no mari pecce tati, tankiis al-huruf, no mari al-aya e as-suwar. Ɗii ɗoo tati, ɗiɗiiji ɗin fow newnaaka kadi few majji, ɗii ɗoo ko harmuɗi, ko newnana ɗen ko tankis as-suwar. Ɗun ɗoo non kadi, si mi waɗi tankisu suwar, yo mi annditu, mi adda e bismillahi rahmani rahimi, à chaque fois la waɗde tankis, parce que bismillahi on no tabiti ka fuɗɗoode. E innuɗen kadi entre Anfal e Tawba, hiɗen mari laawi jelu, hiɗen mari laawi tati, ko ɗi ko faslul jami', waslul jami', as-saktu. E jonni exemple ji ɗin e majji. Innuɗen saktu on non, ko yo on tigi no serti e daragol ngol. On tigi ɗoo ko daragol raɓɓiɗungol, no raɓɓiɗi haa feƴƴiti ka saktu. On tigi senndindira ɗoo on e al-waqfu e si ko daragol. Ma faslul jami' no serti few ɗii ɗoo ɗiɗi. Annditen kadi Tawba ngol alaa bismillahi rahmani rahim, ko sabu ɗun ɓeyditanɗen ɗii possibilité ji ɗoo tati. Hiɗen daroo ɗoo ta darsu men on juutu, yo wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.